أرواح جميع مشايخنا ومعلمنا ولجميع المسلمين والمسلمات وبنية الشفاء والصحة والعافية والسلام والبركة والنصرة في الدين والدنيا والآخرة لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمنا ولأهل بيتنا أجمعين ولإخوان المسلمين والمسلمات خصوصا الشيخ حفظه الله تعالى ببركة سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إنا قد حضرنا في هذا المجلس الكريم ابتغاء لمرضاتك ورجاء لشفاعة نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Marilah kita berniat i'tikaf. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an a'taqifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Halaman 132. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif hafizahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Ma'rifat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, mengenal nama Allah Subhanahu wa ta'ala As-Sami'. As-Sami' adalah nama Allah Subhanahu wa ta'ala yang ke-27. As-Sami' artinya yang maha mendengar. Dialah Allah Subhanahu wa ta'ala yang tidak terlewatkan sesuatu yang terdengar, sekalipun sesuatu itu tersembunyi. Jadi kadedenang terlewatkan daripada pendengaran Allah Subhanahu wa ta'ala. Sesuatu nampak kah nang tersembunyi kah, nang bersuara kah, nang kada bersuara kah, didengar Allah Subhanahu wa ta'ala juga. Namun kita kan mendengar nang bersuara aja, kalau nang kada bersuara kita kada mendengar. Nah, lain Allah ta'ala lah. Dia Allah mendengar sesuatu rahasia nang di dalam hati manusia geretek. Hati manusia mendengar Allah ta'ala. Atau bisikan, kita misalnya berbisik kawan-kawan nih, nah Tuhan mendengar juga. Cuman lah bila kita toh duduk bertiga di tempat lah, haram hukumnya kita berbisik berduaan, berbisik. Tidak boleh. Kenapa? Itu kena kasihan nang seikong tuh kena dikiranya memandirakan inya, walaupun kita ini kada memandirakan inya. Jadi bila duduk bertiga tuh jangan berbisik berdua, kasihan ya nang seikong itu. Dalam hatinya mengisahkan aku aja bina bisik-bisik bina rahasia aja. Nah udah boleh lah. Amunnya orang banyak kayak ini kada apa-apa, kita ada berdua misalnya lalu berpandir begamat berbisik kada apa-apa. Orangnya banyak. Asal jangan berbisik tuh mendirakan keburukan orang lah. Nah, jadi Tuhan mendengar bisikan mulut atau bisikan hati. Ada namanya bisikan roma lah di
broadcast Roma lah. Dan bahkan sesuatu yang sangat halus juga didengar oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan dia Allah mendengar tanpa melalui daun dan lubang telinga. Teman kita kan ada telinga, ada daun telinga, ada lubang telinga. Bahkan kita nang bisi lubang telinga dikin kadang-kadang bisa jatuh tulian karena faktor usia kan. Atau misalnya kita waktu kecil belum hanya lahir itu kan belum sempurna juga lagi pendengaran. Terbatas juga pendengaran kita nih paling berapa meter gitu nah. Yang di sana orang Papandiran kan dengar. Tapi Allah Ta'ala tanpa alat bantu mendengar Allah Ta'ala. Pendengaran Allah Ta'ala itu tanpa alat bantu Allah mendengar. Kayak apa ya? Nah itu laisa kamitslihi syai'un wa khalaqatu ta'ala lil hawadits. Mendengarnya Allah Ta'ala nih kada kawa dirupa-rupa kena sesuatu. Dan Allah Subhanahu wa taala amun kita madahkan Tuhan bisi telinga berarti kita madahkan Tuhan membentuk leh, sedangkan Tuhan mustahil membentuk, mustahil sama lawan makhluk. Jadi kada nang bisi lubang telinga kayak kita kada. Dan Allah Subhanahu wa taala di samping mendengar juga memperdengarkan apa-apa yang pernah kita ucapkan di dalam dunia. Makanya kita ini kan bila papandir nih lamun kawa baatur, maksudnya disaring. Soalnya pandiran kita ini direkam Tuhan. Karena dia putar rekamannya di akhirat didengarkan ke kita. Nah, jadi kan pernah nyampe di kawan ikan bungul ya nah. Ada rekamannya. Itu nah. Nah, kecuali kita bertobat lah. Kita bertobat, minta ampunan Tuhan, misalnya dihapus rekamannya tuh. Walaupun kita kada bertobat, tabuh mati dosanya tuh. Nah rekamannya tuh diperdengarkan kepada kita. Soalnya dicatat oleh malaikat yang di samping kita nih. Rakib atid itu kan catatnya. Nah, direkam Allah Subhanahu wa taala. Harinya, jamnya dipadahkan gina. Lengkap tuh, Bang. Kada terlewatkan mulai kita balik tuh kan. Kita mulai balik tuh nang dihitung dosa tuh. Dicatat dosa mulai balik kita mengerjakan atau ucap sesuatu nang dosa. Kemudian bukan cuma memperdengarkan, namun misalnya didengarkan aja sudah selesai, nyaman aja kayak itu. Nih, kenapa? Kemudian membalas segala apa yang pernah terucapkan itu. Allah Ta'ala membalas, mendengar ucapan kita dan membalas ucapan kita. Mungkin kita ucap dosa dibalas siksa ya Allah. Mungkin kita membaca tasbih, baca salawat dibalas pahala. Nah, bukan cuma mendengar tapi membalas. Setiap yang kita ucapkan tuh ada balasannya. Ini bukan sia-sia, ada balasannya. Bila mengucapkan dosa, siksa. Ucapkan amal soleh, salawat misalnya, nikmat. Nah, balasannya nih. Nah, baik zikir, kita berzikir misalnya, baca Quran, baca salawat, atau tahlil, membaca la ilaha illallah, dan semua ucapan yang mendatangkan manfaat, mendatangkan pahala kan, juga semua ucapan yang tidak bermanfaat atau nang mengandung dosa diperdengarkan ke kita dan dibalas juga. Nah, nanti akan kita dengarkan rekamannya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kita percaya nih adanya, ini percaya ini balasan Tuhan tuh, kita percaya. Oleh karena itu kita betata besaring berhati-hati berpandir di dunia ini gitu. Orang yang beriman dengan nama Allah Subhanahu wa taala As-Sami' ini, maka ia akan menjaga lisan atau lidah. Nah, itu amaliyahnya. Kita sudah meyakini Allah Ta'ala itu mendengar dan merekam dan pacangan memperlihatkan, memperdengarkan rekaman itu dan membalas yang kita ucapkan tuh. Oleh karena itu kita sudah tahu kayak itu apa amalannya.
dijaga lisan kita, lidah kita, dan ucapannya daripada kesalahan. Makanya bila kita hendak berpandir itu berpikir dulu, apa nih berpandir ini memanfaatkan adakah itu nah menurut orang berilmu kan bisa memilah dan memilih kata-kata tuh. Jadi memang kada berilmu pandir terus ya tuh. Man kasura kalamuhu kasura khata'uhu. Siapa yang banyak pandirnya banyak salahnya. Nah, karena ia yakin bahwa segala ucapannya didengar oleh Allah Subhanahu wa taala dan akan diperdengarkan kembali rakamannya kepadanya di akhirat kelak. Tidak ada terlewatkan bagi Allah. Allah bukan kada ingat Allah taala. Bahkan semua ucapan itu ada buktinya ada, saksinya ada. Siapa? Malaikat nih, tiga nih saksinya, baik hari atau jam mengucapkannya. Nah, jika hari anu aja di akhirnya, jam anu di tempat anu, menitnya seanu aja. Jika pernah mengucap ini, nah ada lengkap tuh bang, rekamannya lah lengkap. Mun bahasa wahininya apa tuh jejak digitalnya lah, ibarat dengan ini kan jejak digitalnya tuh ada rekamannya diputar. Nah, di dalam beberapa hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengingatkan tentang bahaya lisan, lidah nih. Di antaranya yaitu hadis Nabi nih, wa hal yakubbun nasa fin nari ala wujuhihim aw ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Artinya tiada yang menolongkupkan manusia tuh terserungkup tuh muhanya tuh taka lantai itu namanya terserungkup lah. Artinya ini di terselungkup muha malu gila masuk neraka tuh muha berdulu gitu nah. Ada dang batis tuh ada muha berdulu. Tiada yang menolongkupkan manusia ke dalam neraka melainkan kebanyakan daripada hasil ucapan lisan mereka. Jadi kebanyakan ujar Rasulullah manusia itu masuk neraka gara-gara ini nah, nih lidah, gara-gara ucapan. Gara-gara ucapan. Maksudnya kebanyakan manusia itu masuk neraka disebabkan tidak mampu mengendalikan ucapan mereka. Makanya lidah ini ujar orang tuh bendanya tuh halus saja. Kada sawat separapat juga namun ditimbang. Cuman bahayanya besar, efeknya besar. Cuman manfaatnya besar juga, tergantung bagaimana menggunakan. Coba gara-gara lidah nang kada batulang nang halus saja ini nah bisa menyebabkan orang sekampungan abut, sekampungan heboh misalnya. Coba pian misalnya merekam pepandir sorangan, aku aja si anu aja aku menantang bubuhan anu sekampungan ya lalu viral videonya ada dia tangi orang ini ke rumah bukan kamu sebelah ditantang, abut tulang gara-gara lidah gitu. Nah, tapi bisa juga dengan gara-gara lidah orang ini pacangan dapat manfaat banyak. Misalnya akan memberikan nasihat atau misalnya waktu sakaratul maut la ilaha illallah, nah masuk surga sudah. Nah, jadi tergantung kita menggunakannya kemana. Nah, ada kisah lah di depan di kitab situ. Ini kisahnya walaupun sudah jual, kisahkan kan apa-apa jawaban kisahkan pulang. Jadi kisahnya Luqmanul Hakim, terkenal kan Luqman Al Hakim, orang yang bila berpandir itu bijaksana benar, isi pandirannya bijak benar, mengandung hikmah. Al Hakim penuh hikmah, bila berpandir itu sedikit saja mengandung ilmu. Jadi Luqmanul Hakim ini sidin bisi petuanan, bisi bos entah sidin ini jadi budak kada tahu jual lah, atau sidin ini kayak kita bisa kan begawi lawan bos ya lah,
belum tentu kada mesti juga kita jadi budak. Wah ini kan ada lagi budakan. Sini ada bisi petuanan, si bisi bos. Lalu si bos ini menyerahkan seekor kambing. Nah, aja kambing hidup. Nah, jar tolong ya, ikam urus kambing ini, ikam sembelih, ikam siangi gitu nah. Lalu kina julung ke aku minta nih jar. Aku minta anggota kambing namanya ikam anggap bagus gitu nah. Sisanya kan bagikan mana kalau dagingnya? Tahu sirin nih, kebetulan sini nih waktu itu bokorban kah hari raya kada tahu lah. Cuman ajar. Cuma ajar bawa ke aku kena aku minta aja nang ikam anggap bagus daging ke apa kan ikam anggap bagus. Nah lalu sembelih sidin kambing itu. Siangi sidin, bersihkan sidin. Lalu dibawa sidin sedikit. Nang sidin anggap bagus lawan petuanan tuh. Nah, lawan petuanan. Julung ayam petuanan. Nah petuanan. Boleh sudah menyembelih kambing nah. Nah, sekalinya apa? Harau lidah kambing, ilat kambing wara, ilat kambing. Nah, sudah ada protes juga yang bosnya nih. Kayak hatinya kah apanya apa hanya ada ini ilat kambing nang dijulung. Nah, kemudian setelah beberapa hari dikiau pulang, Lukman. Aku ada pulang tugas nikam. Nih kambing nasi kong nah. Sembelih akan pulang. Bagi-bagikan lawan orang dagingnya. Cuman bawa pulang ke aku bagian yang paling ikam anggap bagus. Nggih, petuanan. Sembelih pulang kambing, disiangi. Sekalinya dijolong oleh petuanan. Ilat kambing pulang. Ilat kambing dulu semalam ilat kambing pulang. Bingung sarik itu ada apa? Si bos ini. Cuman agak bertanya-tanya. Kenapa ya maksudnya jar? Semalam aku minta nang paling bagus. Saya ikam julungi ilat kambing. Hari ini aku minta nang paling bagus juga. Ikam julungi ilat kambing. Kenapa maksudnya? Nah, ujar Luqmanul Hakim itu ilat kambing nang semalam nih lawan hari ini itu ulun anggap bagus keduanya nah kada nang hari ini bukan minta nang paling bagus kada minta nang paling jelek nang semalam minta nang paling bagus ulun salah tadi lah hari ini minta bagian yang paling jelek saya dibawakan sini apa ilat kambing juga kada nang tahi kambing loh adalah nah bukan hampadunya ada. Nah apa maksud ikam jar? Aku semalam minta nang paling bagus ikam julungi ilat. Hari ini aku minta nang paling ikam anggap jelek julungi juga ilat kambing. Nah jadi jar Luqmanul Hakim keduanya itu ilat kambing itu baik apabila ini kalau sirin kiasakan lawan manusia lah. Kalau sirin kiasakan lawan manusia lah. Ilat itu jar Luqmanul Hakim. Amun ilat kambing lawan ilat kita bagus siapa ya? Amun ilat kita digunakan untuk menyembelih orang, itu bagus ilat kambing. Nya bisa nyembelih orang. Lah. Tapi lamun ilat kita ini gunakan untuk berzikir kepada Allah, tak bagus ilat kita. Nah, jadi artinya ilat itu bisa baik kalau digunakan untuk yang baik. Ilat itu kada baik kalau digunakan untuk kada baik. Nah, jadi tergantung kita. Jadi menurut Luqmanul Hakim yang paling bagus di antara ilat kalau digunakan untuk kebaikan. Tapi yang paling jelek ilat juga lidah juga kalau digunakan untuk keburukan. Nah, itu. Kita kembali ke kitab tadilah. Nah, dan sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "May yatakaffalu li ma baina lihyaihi wa rijlaihi atakaffalu lahu bil jannati." Artinya, barang siapa menjamin bisa memelihara, artinya sanggup kawa memelihara, menjaga
yang di antara dua rahangnya. Ini rahang nih kalau nih, ini rahang nih. Nah. Berarti dua rahangnya apa maksudnya? Lidah. Bila orang tokoh menjaga lidahnya daripada mengucapkan sesuatu yang mengandung dosa, dan menjaga juga di antara dua pahanya, napa? Kamaluan. Bila kawa menjaga kamaluan, jangan dipakai gasan bezina, gitu nah. Dan lewat dan lain sebagainya. Aku jamin orang itu ya Rasulullah, iya dengan surga. Aku jaminnya masuk surga, asalnya orangnya beriman aja lah, asal orang Islam aja. Bila orang tuh misalnya orangnya Islam panjang bahyang gitu nah, walaupun sembahyang 5 waktu aja, tidak amalan lain, cuma ini bisa menjaga apa mulutnya gitu nah. Kecuali pepandian yang baik, menjaga kemaluannya, kecuali kepada halal, kepada istrinya, kepada selain istrinya, kadanya berzina kadanya. Nah, aku jamin ya Rasulullah, ini masuk surga. Nah, masuk surga. Soal itu kan artinya di situ kita disuruh juga untuk menjaga lidah. Jangan bocap nang kada bagus. Bocap tuh nang bagus-bagus saja. Ada kisah pulang baharian. Ujar ya bang lah. Kisah di zaman Nabi Isa alaihissalam. Nabi Isa ini bersama dengan murid-murid Sidin berjalan di pinggir pantai. Murid Sidin itu disebut dengan Al-Hawariyun, orang-orang yang setia dengan Nabi Isa. Jalan. Sekalinya tetamu bangkai anjing, sudah membusuk bangkai anjing mati. Nanya bangkai kan mati di pinggir pantai. Nah, jadi ujar bubuhan anak buah atau sahabat atau murid Nabi Isa nih, kenapa bepandir alangkah berbau busuknya anjing nih jar. Ini mati bang sudah. Bujur aja bang di samping itu berbau busuknya anjing nih jar. Lalu Nabi Isa nang diucapkan sini apa? Alangkah putihnya gigi anjing nih jar. Alangkah putihnya gigi anjing nih jar. Nah itu maksudnya Nabi Isa ini melajari kepada murid-murid Sidin, kita bila melihat sesuatu itu pandang nang bagusnya aja. Oh ternyata di bangkai anjing itu nya berbau busuk, berulat-ulat, masih ada nang bagus, kenapa? Giginya masih utuh dan mencilang putih. Maka disambatlah kebagusannya aja, kebaikannya aja, jangan disambat nang kejelekannya. Alangkah putihnya giginya aja. Buan apa anak buah Sidin tadi kan, alangkah berbau busuknya, jadinya melihat nang busuknya aja, kebaikannya dilihat. Nah, kayak itu juga kita di masyarakat, bejiran tetangga bakawanan, kita melihat orang ini ya macam-macam lah, ada bagus lah gawiannya. Coba bang kita lihatin yang bagusnya aja. Mungkin inya nih apa membala tuh bang lakukan, pokoknya kejahatan banyak dilakukannya. Jangan kita memandang nang itu, pandang cari kebaikannya. Kenapa kebaikannya? Inya kada pernah menampiling aku. Nah itu kebaikan juga tuh. Inya kada pernah menampiling aku. Nang baiknya aja. Amun kita mencari keburukan orang, dapat terus. Kita pun banyak bisi keburukan. Amun kita mencari kejelekan orang, dapat terus saya. Manusia ini kada ada nang sempurnanya. Manusia ini seberataan punya kesalahan. Oleh karena itu supaya bagus hati kita lihati kebaikannya aja. Misalnya ada 1000 kejahatannya, ada sebutin kebaikannya. Nah sebutin kebaikannya itu kita pandang, kita pandir kebaikannya. Nah itu kan kisah itu menjadi pelajaran bagi kita. Soalnya nang di dalam hati kita ini nang keluar dari mulut kita nih itu cerminan daripada di dalam hati kita. Nang kayak tekok misalnya, tekok ya Allah, lalu nang diuruk dikeluarkan banyu susu, berarti nang di dalam itu susu ya Allah, ya Allah, nang keluar tuh cerminan daripada nang di dalam. Ada mau nih susu sekali keluar kopi, ada mau. Sama itu juga bila nang hati kita nih baik, nang pasti nang keluar tuh nang bagus-bagus. Nang bagus-bagus. Nah, gitu. Hendaklah ini kita ini kayak lebah. Lebah tuh nih mengeluarkan madu.
nang bagus-bagus manfaat bagi orang, obat bagi orang. Kita juga nang kita pandir nih kawan nang bagus-bagus saja. Soalnya dicatat Bang oleh malaikat, disaksikan Allah, direkam Allah Subhanahu, diperdengarkan nanti di hari kiamat. Nah kayak itulah. Sampai-sampai aja kisah juga nih. Sayyidina Ali nih, karamallahu wajhah. Sidin bila melihat tuh bebinian batianan. Kan bebinian tuh batianan wajar kalau amun lalakian batianan kada wajar. Maksudnya batianan tuh hamil mengandung anak. Ada juga lalakian gembung baru tapi isinya lemak. Ini maksudnya ada bebinian batianan mengandung anak, misalnya 9 bulan tuh ketahuan kenalnya. Aku jadi Sayyidina Ali, aku takutan yang batianan tuh aku takutan. Kan kadang bahasa kita aja kayak ini. Wajar gitu ya. Hanya tahun tadi batianan pulang jar. Hanya itu batas miah jar. Batas miah pacakan batas miah pulang. Tuh kan tuh nyamati dah. Itu kata-kata itu kan ada manfaatnya. Kalau Sayyidina Ali takut, aku takut Yasidin gara-gara aku menyambati orang batianan itu, Allah jadikan aku batianan juga. Allah jadikan karma bagiku. Itu kada mustahil bagi Allah Ta'ala. Nah, padahal kan kita lelakian nih mun batianan itu mustahil. Ibaratnya bagi kita nih asa kada mungkin, tapi lamun Tuhan menghendaki kawai. Iyalah. Nah, Sayyidina Ali tuh melihat bebinian batianan, kan bebinian tuh batianan wajar aja. Ya kalau Sidin kedawani nyambati, itu aja batianan pulang ya, semua batianan pulang ya. Aku jadi sini khawatir kalau aku nih parutku nih batianan. Mun kada di dunia di akhirat di padang mahsyar yang buncit paling buncit parut padahal lakian. Nah aku khawatir kayak itu aja. Jadi Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Makanya Sayyidina Abu Bakar Siddiq, Sidin bila kemana-mana itu bakuluman aja batu dimuntung, batu gono dimuntung, semut muntung supaya Sidin menjaga lidah. Bila hendak pandir keluarkan batu tuh. Ini batu untung pandir buat pulang batu tuh. Supaya sini nih Jasinin berpikir, anak bawa pandir ini berpikir apa nih bawa pandirnya ada manfaatnya, ada kah? Amun ada manfaatnya keluarkan batu hanya bawa pandir. Men kita kan ada sekadar kayak topang leh, pada orang gila benar batu dikulum. Nah kalau Sidin Abu Bakar itu menjaga Sidin sampai kayak itu Sidin. Nah terus kebanyakan orang-orang yang menghuni surga ada 2 golongannya Sidin. Mudahan kita masuk ahli surga lah. Kebanyakan orang-orang yang menghuni surga ada 2 golongan. Pertama as-samut, bahasa Arab tuh as-samut apa artinya? Yaitu orang-orang yang tidak banyak bicara. Nah tandanya nih kada banyak bicara waktu di dunia, maksudnya itu ingin menjaga lidah. Amun yang kebaikan bicarakan aja. Maksudnya kada banyak bicara, nang kada ada manfaatnya. Nah itu nah. Dan kedua al-qailu bil khairi, yaitu orang yang berbicara yang baik-baik. Itu sesuai lawan hadis Nabi kan, ujar Nabi kan, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Siapa yang mengaku beriman dengan Allah, siapa yang mengaku beriman dengan hari kiamat, maka hendaklah inya itu membuktikan keimanannya dengan Allah, membuktikan keimanannya dengan hari kiamat. Dengan inya ini berpandai yang baik aja. Amun kada kawa berpandai yang baik, berdiam, lebih baik berdiam. Itu tanda orang beriman kayak itu. Tanda orang yang beriman yang sempurna kayak itu napa? Bila berpandai itu nang baik-baik aja, bila kada dan nang dipandirakan nang baik berdiam. Baik baca salawat lah, kalau baik baca istighfar baca istighfar, baca salawat itu kada diragukan lagi, itu baik sudah. Maksudnya ini kita berpandir lawan kawan kita nih nang baik-baik aja jar ujar Nabi.
Nah, memelihara lisan, memelihara lisan. Dari apakah lisan itu kita jaga? Kata Imam Al-Ghazali, kita harus memelihara lisan sekurang-kurangnya dari 9 hal, dari 9 keadaan. 1. Memelihara lisan dari kazib atau kizbun atau kazib bahasa Arab lah, atau dusta. Ya, kazib itu ya dusta. Jadi lidah kita nih jangan berdusta gitu nah. Bapandir nang jujur aja tah. Jangan berdusta. Jangan bokolim. Rasulullah walaupun bergaya-gaya jangan juga berdusta. Bergaya ka serius kayak jangan berdusta, dan berdusta nih jangan dibiasakan. Seseorang tuh bila berdusta, ingin menutupi kedustaannya itu perlu pulang berdusta pulang. Menutupi kedustaan yang nomor 2 berdusta pulang, nomor 3 berdusta terus. Ujar kisah juga pang lah, ujar kisah juga pang. Nang orang nang beisi bini 2 nih ngalih ada berdusta tuh ngalih. Nih orang nang beisi bini 2 berkisah ulun ngalih bila ada berdusta tuh ngalih. Jadi bila pian beisi bini 2 baik jujur harus berdusta. Misalnya Allah ditelepon bini Anom nih, Assalamualaikum, abahnya lagi di mana nih? Ada di rumah bini, Tuha, lagi di jalan ya. Ada kan? Supaya menenangkan bini Anom nih berdusta. Iyan pacangan berdusta tuh baik saya kongin si bini, pun pacangan berdusta juga. Batu sampai ke rumah. Sudah makanlah ya. Ada sudah makan gancang deh dua bini itu hendak bepada sudah sarik. Maka sudah menyiapkan nih. Belum ya. Pada misalnya belum 2 kali ya. 2 kalinya begamat nyambat. Nah, ya berdusta juga terpaksa berdusta. Dan lain sebagainya. Kalau Nabi kita tuh sidin banyak bisi bini kan. Sidin kan berdusta. Jujur aja gitu lah. Itu tapi siap-siap bang memamai kan ibaratnya bila kita bisi bini 2 nih seikong nah apakah lagi pian kada bepadah lalu begini. Nah kemana aja pada begawe pada begini. Kenapa aja lambat bulik nih lembur aja padahal di rumah bini Anom misalnya kan berdosa tuh. Karena menutupi dosa berdosa pulang kan kerancakan berdusta tadi. Itu kada dosa lah, berdosa juga itu. Dosa juga. Lamun bininya tuh tahu didosai sariknya. Nah, baik jujur biar disariki orang. Nah, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ketika beliau di akhir hayatnya, detik-detik sidin hendak wafat sudah, yang pertama diwasiatkan beliau adalah tentang kadzib ini nah, atau dusta ini nah. Rasulullah SAW bersabda, iyyakum wal kadziba. Artinya jauhilah oleh kalian dusta. Jangan berdusta aja sidin. Artinya hendaklah kita ini bersifat jujur, walaupun pahit misalnya, walaupun dimamai bini, insyaallah anu aja tuh bagus aja tuh akhirnya. Yang penting kita jujur lah daripada kita mendustai pas kena sampai 10 tahun kita nih berdusta ya. Inya hanya tahu kayak apa sakit hatinya tuh. Oh ma aja abahnya ini purunnya 10 tahun pun ini bunguli abahnya aja kan. Baik jujur berdulu aja. Nah kayak inilah, jangankan ada laki bini, kita tuh bakawan. Apalagi kita nih berbisnis berdua, kawan kita nih menipu kita sekali. Amun ulun kada lagi berbisnis suninya, habis hilang dah kepercayaan. Contoh kayak ini, orang nih pedagang, inya berdusta dalam dagangannya tuh. Misalnya nuka gula 1 kilo ya, jualun nih, jualinya najar 1 kilo.
ulun bisi timbangan di rumah ulun timbang sakanya kurang pada sekilo jarak ulun kan di situ kan berdusta sekali itu dikiranya menguntunginya kalau padahal merugiinya apa pelanggan kada lagi ke situ mun sudah tahu lebih baik ke lain ya lah pedagang tuh berdusta tuh bukan menipu tuh bukan untung ada tuh malah ruginya dosa dulu sama karena haram hak orang kemudian kepercayaan orang kada lagi makan yang seikon yang dibungul ini babar kamu jangan lagi jangan nukar di situ jangan aku kurang nu kasih sekilo jangan kamu jangan lagi jangan bakisah ulang nah timbul kada payu lagi untunglah nih tah nah baik jujur ha ya jujur dalam berdagang ya kalau jujur dalam begawi bila umat orang mau jujur begawi bepandir jujur apalagi jadi pejabat ya kalau harus jujur ya tah dengan janjinya maka bila katujuh berdusta ini tandanya sifat munafik idza hadasa kadzaba tanda orang bila pemandir berdusta nah karena sangat pentingnya menjauhi dusta sehingga sampai akhir hayatnya beliau mewasiatkan masalah ini Jasidin jauhilah kalian dusta jangan berdusta jujur aja pepander dusta tidak ada yang remeh walaupun misalnya dustanya bergaya-gaya biasa ya jangan diremehkan dusta tuh dosa dan adapun yang berat sangat banyak seremeh-remeh dusta tetaplah dusta walaupun sambil bergayaan berdusta jangan juga wan ayam jangan berdusta yola jangan kan tidak badasnya itu berdusta juga dan monjon tuh bang kada kalau leh monjon tuh aja umpan kaya ditarik ada kalau leh itu leh ada kalau kamu ada kayak itu ada matuk ya lo kan muka diumpan nih nah dan di antara dusta yang paling berat adalah yang pertama al-kadzibu 'ala Allah atau berdusta atas nama Allah Subhanahu wa taala. Contohnya kayak apa? Contohnya seperti orang yang mengata ini haram, itu haram, ini boleh, itu boleh dan lainnya, padahal Allah Subhanahu wa taala tidak menyatakan yang demikian. Yang ini boleh aja padahal haram tuh berdusta atas nama Allah tuh. Ini haram ya padahal boleh dalam agama diharamkannya. Anu jar, tuan guru jar. Praktek riba tuh apa hukumnya jar? Haram ya guru, tuan guru. Cari memang dalilnya jar anu supaya ada nang makruh apa kah? Lalu diberi ide semiliar. Kenapa aja haram sedikit-dikit jar? Bisa haram sedikit-dikit jar. Mungkin kada tetamu lah makruh. Lalu haram sedikit ya. Sedikit kan haramnya juga. Kada apa-apa apalagi bapandir kada apa-apa sedikit-dikit aja jar. Tuhan kan tidak memadahkan kada apa-apa. Tuhan memadahkan haram. Nah orang tuh bisa murtad biarlah. Walaupun ini kan kada menggawi riba, tapi menghalalkan riba. Murtad hukumnya tuh gara-gara lidah ya Allah. Nih anu jar amunnya menyabuk tuh kada apa-apa sedikit-dikit jar kada mabuk juga secuil-cuil jar sedikit kah banyak kah haram juga lah padahal ini kada pernah nyabuk kada pernah mabuk tapi bapandir non sedikit kada apa-apa aja sedikit-dikit kada apa-apa aja ini bapandir gitu nah itu bisa hilang imannya bisa murtadnya soalnya membolehkan nggak ada boleh membolehkan nggak ada boleh mun haram tuh haram aja sudah nah itu contoh orang yang berdusta atas nama Allah padahal Allah kadang mengatakan kayak itunya bertolak belakang nah kayak itu nah kemudian itu tadi bukan nomor satu leh itu alif ini artinya bahasa kalau bahasa Latin itu A B C di sini kan A B A bata sa
A B C D kalau bahasa kitanya tah. Itu alif tadi leh. Ini ba nih B ya. B al-kazibu ala rasulihi, atau berdusta atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atas nama Rasulullah berdusta. Ini lidah, bahaya lidah yo deh. Nah, padahal Rasulullah SAW tidak pernah menghadiskan seperti apa yang dikatakannya. Ia memadahkan hadis Nabi, padahal itulah yang hadis Nabi. Nah, lamun kita lah, kita nih ragu apakah, kan kita nih ada ahli hadis juga, ada peneliti hadis juga. Jadi kita tetamu misalnya nih, kita ragu nih hadis Nabi kada apa dah gitu nih. Aku nih kada tahu juga nih hadis Nabi kah perkataan ulama, pokoknya kayak ini. Nah, baik itu jangan berpasti nih hadis Nabi, padahal kada hadis Nabi misalnya, itu kan berdusta atas nama Nabi juga. Nah, padahal Rasulullah tidak pernah menghadiskan seperti apa yang dikatakannya. Biasanya ini dilakukan oleh orang-orang yang mencari dunia. Apakah lagi mau olah-olah hadis orang lah, hadis maudhu'nya mah namanya hadis palsu, diolah-olahnya supaya nya nih meraup keuntungan dunia. Nah, mencari dunia dengan menjual agama. Ya tadi dicarinya kisahnya ada hadis jar, riwayat jar memandahkan riba tuh boleh aja kalau tapak saja misalnya tuh. Padahal kan ada ibaratnya tuh. Nah, misalnya tuh ada hadisnya. Nah, mereka tanpa segan berdusta atas nama Allah dan Rasulnya, maka inilah dusta yang paling berat, dusta yang paling gono pahalanya. Apakah lagi nang aku malam tadi mimpi bertemu Rasulullah aja, padahal ada supaya dimuliakan orang, supaya dimuliakan wali nih. Kisah nang apakah lagi kisah panak no bisa ya waktu maulid, kisah panak tuh. Tapi jadikan kina anu itu aja, pina menangis ya. Aku tadinya melihat Rasulullah secara jaga aja, padahal ada kisah menangis supaya mencari simpati daripada manusia, supaya dibadahkan wali dan sebagainya. Nah, apa lagi misalnya nang kada zuriat Rasulullah, ngaku zuriat Rasulullah itu kan berdusta atas nama Rasulullah juga. Amunnya mengaku keturunan Nabi, bujur aja bang lah keturunan Nabi Adam. Kita ini kan keturunan Nabi Adam berataan nih. Tapi lamun keturunan Nabi Muhammad, ya menkada tuh kada gitu. Jangan bakaku-kaku itu kan berdusta atas nama Rasulullah juga, itu dosanya besar. Ujar Rasul bersabdalah, man kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Siapa yang berdusta ma'ada-ada atas namaku, ma'ada-ada berdusta, maka hendaklah yang mempersiapkan tempatnya di dalam api neraka. Nah, mungkin itu saja dulu yang kita kau baca pada malam hari ini. Mudah-mudahan Allah Ta'ala selalu membimbing lidah kita, hati kita. Mudah-mudahan lidah kita dibimbing sehingga mengucapkan yang baik-baik saja, dan Allah jaga lidah kita daripada mengucapkan yang mengandung dosa. Amin ya rabbal alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Nas'aluka ya man huwa Allahul ladzi la ilaha